Twins are common, triplets are rare, but quintuplets? Ibilang ti agtagikwa ti kalding ani Manang Teresita ang nagasat ti taraken na, gaputan ang ipasngay daytoy ti lima nga orbon. Liman atawen at tartaraknen na ti kalding, a pinanaganan na ti puraw ken daytoyan ti may kapiton a panaganak na. Kunana nga addan ti gundaway anang ipasngay daytoy ti quadruplets nga orbon. Ngem ita, ad dapay anas daaw da gaputan adumanen ti anak na. Ibuntis iso na ma'am, nadlawan nyo ba nga sa bali, daktil ba't buksit na? Un sir, aber mi kakaasi nga magmag na. Mm-mm. Ala usto ta talulat ta siguro kung anak mo sir ang idi agpagpaganagak ti mga 11 o'clock ti 15 sir. Tirabi ma'am. Un sir. Ket nagsasarong ti talo Mm-mm. tapos nagsardeng ti nabaybayag basit sir. Mm-mm. Naganak manen. Mm-mm. Otro manen karkaray kay manen sir. Ket apay nga ta ganak nga tapay kunak sir ata nagadumot ti anak mo ket mo mataraken unay mo mamu pasusunod kami sir. At damot man maysan. Kuna ni Manang Teresita nga agpapada ang natalged ti salunat digiti lima nga orbon. Ngem gaputa aduda, isunan a mismo ti agtempla ti gatas nga inumenda tapnon saan unay amarigatan ti inada. Ti inakalding ti adalahin na abor ken bormet laeng tinang putot. Makita adakdakkel nga amang daytoy no maidasig kariti native. Every 3 months met, apapa-injeksyonan na daytoy ti vitamins tapnon agtalinaed a nasalunat. Pasusuntan ko na ni lakay ko sir. So paggatasan mi sir ta bareng mabiyag na ligitoy. Talong babae ken do ka lalaki sir. Agrip 20 atawenen nga agtartaraken isuna ti kalding ken isumetten ti nagserbi a pagsapulan na. Kunana ano na anos ka, napintas ti mapastekam kadaytoy. Gapu iti panagtaraken na, napagturpos na pay digiti duwa nga anak na. Kasi nagpapabasa ako isang talaga nangalaak sila do mga pinagpapabasa ka rin di anak ko. Ben, ma'am. Kasi na po Diyos pagturpusak mo rin di anak ko sir. Mm. Babaan ti dado mga di ito tartarakon ni Manong nga anak yun na pagturpos si ma'am. may isang physical therapy sir kan kagra-graduate na deti teacher. Mm-mm. Tapos pasana matmanig di board exam sir. Mm-mm. Saan na mabilang ti kaado tinalako na akalding. Ngem no adda mangayat amang gatang ken ni puraw, ti kunana, Saan na sir? Kung Apay, isot ma'am. liliwak mo't lang sir deto. Mm-mm. Kasi may isot talaga imbatik sir nga kasi napintas jay kuna digiti eksperto adwalaeng ti kang runaan nga ipaspas ngay digiti inaakalding. Nasken kunada nga itultuloy da iti panang pagatas kadigiti orbon usar ti mamador tapnon saan da nga giinnagaw nga agsuso iti inada. One of the cases na narinig ko na 5 ang anak at 4. So, 3 na nga po yun. So, yung kambing, 2 lang yung baby niya. Yes. Yung nagagawan yung baby. So ang ginagawa po ng may-ari po, Doc, is nagtitimpla po siya ng gatas at pinapadede po niya yung ibang kids po. So, ganun talaga ang nangyayari para mabuhay yung 5. Mark Magdirila, Balitang Solid North.